Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda sizlerle birlikteyim. Bu videomuz bir yapmış olduğumuz seriyle biraz alakası yok gibi ama uzun bir süredir aklımda olan bir şeydi. Yani fırsat bulamamıştım. O yüzden böyle bir videoya araya böyle bir videoyu sıkıştırdım diyebilirim aslında. Bu bir eklentiyi tanıtacağım size. Eklentimiz tabii ki daha önce de toplulukta paylaştım resimlerini ama YouTube'da anlatayım tabii ki. Sosyal giriş eklentisini inceleyeceğiz. Sosyal giriş eklentisi hemen hemen herkesin bir sosyal hesabı var zaten arkadaşlar. Ağırlıklı olarak Facebook, Google zaten Android telefon kullanıyorsanız otomatikman vardır zaten Google hesabınız. Ve Twitter. Bu 3 sosyal medya eklentisini yani 3 tane giriş eklentisini yapacağım. Ben kendi sayfamda yaptım. Hatta denedim. Çalışıyor, sağlıklı. Biraz karışık gibi sistem ama biraz Türkçeleştirdim. Biraz işte önemli olan çünkü bu gireceğimiz şimdi birazdan başlayacağımız mesela Facebook'un, Google'un, Twitter'ın sayfalarında Türkçe destek yok. Yani kelimeler hep İngilizce olduğu için anlayabilmeniz için bazı kelimeleri de İngilizce bıraktım. O da ne? Mesela kuracağımız eklentide var zaten göstereceğim. Şu şekilde ben Türkçe biraz İngilizce olacak şekilde ayarladım. Bu şekilde adımlarla gideceğiz arkadaşlar. Bir dakika onu da gösterelim tabii ki. Açıyorum ama evet. Bu şekilde adımlarla gideceğiz arkadaşlar. Ben bunları yazdım teker teker. Hepsini teker teker yapacağız. Peki eklentimiz ne? Next'ten sosyal login diye bir eklenti arkadaşlar. Bu eklentinin ücretsiz kısmıyla Facebook, Google ve Twitter'da giriş yapabileceğiz. Tabii ücretli kısmında birçok alternatif var ama biz yalnızca bu üçü de bize yeter diye düşünüyorum. Tabii e-ticaret sitemizin serisinde bunun ne alakası var? Yani bunu kullanabilirsiniz, kullanmayabilirsiniz ama WordPress normal bir siteniz de olabilir icabında. İlla e-ticaret sitesi olacak diye bir şey yok. Normal sitenizde de bunu kullanabilirsiniz. Ben bir süredir yapmak istiyordum bunu. O yüzden bu eklenti üzerinde biraz çalıştım. Öğrenebildiğim kadar öğrendim zaten. Oldu, çalıştı, denedim, test ettim. Hepsi oldu arkadaşlar. Eklentimizde yani neden peki böyle bir eklenti kullanıyoruz? Bakın şöyle bir şey var bir de Facebook yani Google, Twitter bu eklentilerle biliyorsunuz çoğunuz da kullanmışsınızdır. Çoğu sitede mesela bu eklentiler var zaten. Direkt mesela belli bir formu doldurmadan buraya bastığınız zaman sayfaya direkt üye olabiliyorsunuz. Ve artık güvenlidir arkadaşlar. Neden güvenli? Bu eklentiler yani sosyal medya eklentisi, Facebook, Google ve Twitter giriş eklentileri mesela. Yapacağımız işlemleri göreceksiniz zaten. Güvenli bir şekilde kilitlendiği için şifrenizin çalınması yani sosyal hesabınızın çalınması lazım ki bir şekilde buradan mesela yani sayfaya girilebilsin. Onun haricinde diğer yani normal şifre oluşturup üye kaydı yapmaktan daha güvenli diye söyleyebilirim. Şimdi bunu söyledik. Bence hemen uzun lafın kısası yani konuşmayı kısa keselim, işlemlere başlayalım diyelim. İlk önce şöyle bir uyarımızı yapalım arkadaşlar tabii ki biliyorsunuz. Evet, uyarımızı da yaptık. Artı bir de kendi uyarımızı yapalım. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz tabii ki videonun sonunda karar verirsiniz buna. Faydalı olduğuna inanıyorsanız beğenirseniz beğeni atın. Hatta yorum da yazabilirsiniz. Bonus olur benim için de. Artı olur. Eğer kanalda üye değilseniz lütfen destek için üye olmanızı bekliyorum. Şimdi işlemlere geçelim arkadaşlar. Bir taraftan da bakayım ya şöyle alttan da biraz müzik çalıyorum ama bilmiyorum ne derece geliyor size bilemiyorum ama bir şekilde biraz çalsın böyle mırıldansın diye koydum. Hem de motive eder diye ben açayım mı biraz bunu? Yani birazcık açayım şöyle. Ben de dinleyeceğim diyeceğim ama gene aynı şekilde arkadaşlar sağda benim Max Handmade sayfamı uygulamış olduğum bu şekilde bakın. Şimdi bu tabii ki giriş sayfası, login dediğimiz sayfa bu şekilde. Bunu ileriki zamanlarda da özelleştirebiliriz. Yani daha farklı bir şey yapabiliriz. Mesela görselliğini değiştirebiliriz. Daha farklı eklentilerle destekleyebiliriz bunu. Soldaki ise gene bizim çalışmalarımızı yaptığımız site vpalemi.com. Herhangi bir şey yok. Normal sıradan bir giriş sayfası bu. Bunu artık aşağı alalım. Bunu da büyütelim. İşlemlere geçeceğiz. Bir girişimizi yapalım arkadaşlar. Sayfamızın kontrol paneline gelelim. WordPress kontrol panelindeyiz arkadaşlar. İlk önce eklentimizi kuracağız. Ondan sonra da ayarlamalara geçeceğiz. Eklentiler kısmına gelip yeni ekle diyoruz. Ve buraya arama kısmına Nextent dediğimiz zaman eklentiyi kuralım ve aktifleştirelim. Eklenti kuruldu arkadaşlar. Nerede bu eklenti diyeceksiniz. Ayarlar kısmına geliyorsunuz. Ayarlar kısmında bakın burada göreceksiniz şimdi. Üstüne bastığınız zaman bu şekilde bir sayfa karşılıyor sizi. Zaten bakın bunlar Twitch, TikTok, Steam bunlar zaten pro sürümü yani ücretli sürümünde bizim kullanacağımız 3 tane bakın ücretsiz kısmı var. Öyle bir bakalım biraz inceleyelim şunu. Aslında evet bir de şunu şöyle yapalım.
Türkçe dil dosyasını yükleyelim arkadaşlar. Lokomuz var. Hem bir taraftan da logoda görürsünüz nasıl oluyor. Eklentiler kısmına geldik. Logoya girdik. Eklentiler kısmından Extend'i seçin. Türkçe dil dosyası yok. Yeni dil diye oluşturun. Türkçe logo dosyasına gelsin bakalım. Bazı eklentiler, şimdi onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu benim başıma geliyor yani. Sizin de başınıza gelebilir mesela. Geliyordur muhakkak. Logoyu kullanıyorsanız tabii ki. Bazı eklentilerde mesela dil dosyasının yerini mecbur değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Yani logo klasörün içine alıyor ama dil dosyası değişmiyor. Yani eklenti Türkçeleşmiyor. Öyle diyeyim size. O yüzden bazen de dosyanın yerini değiştirmeniz gerekiyor. Ama eklenti, bu dil dosyalarını biliyorsunuz forum sayfamızda var. Ben kurduğum her eklentinin Türkçe dil dosyalarını yaptım ve bunu forum sayfamızda paylaşıyorum arkadaşlar. Yani oradan da alabilirsiniz Türkçe dil dosyalarını. İsterseniz de kendiniz yapabilirsiniz. Dil dosyaları nasıl, yani eklenti nasıl Türkçe'ye çeviriyorum? Ücretli bir program kullanıyorum. O da yapay zeka ile çeviriyor. Bir takım şeylerini düzeltiyorum. Ondan sonra da paylaşıyorum zaten. Şimdi Türkçe dil dosyası tabii ki ben çevirdiğim için, bakın burada 0 zaten. Şimdi onu yükleyelim. Ben tabii ki şöyle hazırlamıştım zaten. Bakın bunlar zaten yüklenmiş forum sayfamızda olan Türkçe dil dosyaları. Extend'e gelelim. Neredenmiş? O detay şurada dursun. Şimdi yükle diyelim. Bakalım şimdi logoyu bir atalım. Logoda belki olmazsa sistem klasöründe taşıyacağız dosyayı. Evet, bir tane şu çalışma bekliyor. Onu özellikle bırakmıştım. Şimdi bir daha bakalım. Yoksa değiştireceğiz dosyanın yorumunu. Yapılandırılmadı, yapılan genel. Aynen, tamam. Sıkıntı yok. Bir şekilde Türkçeleştirmiş oldu. Bakın. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ayarları tabii ki ben normal standart bir ayar kullanıyorum. Yani herhangi bir şey ayarlarda değişiklik yapmıyorum. Siz sayfanıza göre bunu ayarlarıyla oynayabilirsiniz. Buradaki amaç ilk önce sosyal medya, yani sosyal hesapların bağlantılarını kurup sayfamızda etkinleştirmek. Bunun haricinde mesela bunu eklentileri kurduktan sonra şöyle bir şey yapabilirsiniz. Sayfanızın belli başlı yerlerinde kısa kodlarla bunu gösterebilirsiniz. Böyle güzellikler de var. Eklentiniz mesela ofisiyel sayfasına girdiğiniz zaman size orada eklentilerle ilgili, kısa kodlarla ilgili mesela güzel bilgiler veriyor. Bunları yaptık. Bir de şimdi şöyle bir şey var. Hatta ben onu da not aldım. Bu eklentiler, yani Facebook, Google ve Twitter arkadaşlar, sayfanızda SSL bağlantısı olması lazım. SSL bağlantısını biliyorsunuzdur. Bu üst tarafta arkadaşlar, şu üst tarafta bakın kilit kısmı var. Bağlantı güvenli diyor. SSL var mesela hani sayfamızda. SSL olmazsa olmuyor arkadaşlar. Yani Facebook istiyor, Google istiyor, Twitter istiyor. SSL bağlantınızın olması lazım. Birincisi o. İkincisi, localhost'ta bunu denemeyin. Localhost'ta çünkü birazdan başlayacağımız ayarlarda göreceksiniz zaten. Localhost'u kabul etmiyor arkadaşlar. Yani localhost'taki çalışmalarınızda linkleri olmuyor. URL linkleri, yani web linklerini kabul etmiyor. Onu da söyleyeyim. O yüzden de ben zaten localhost'ta yapmadım. Diğer sayfamda, internet sayfamda denediğim maxhandmade.com'da denediğim için. Lokalde de denemiştim. Olmuyor zaten. Hata veriyor sürekli. Yani çalışmıyor eklenti. Onun haricinde de başka söyleyeceğim ne var? Bunlar var. Subdomain, yani alt domainleri kabul ediyor arkadaşlar. Ben yaptım. Daha önce yaptığımız bir sayfa vardı, hatırlarsınız ilk videolarımızda, test.maxhandmade.com'da. Oralarda mesela denemiştim. Orada çalışıyordu ama subdomain'de de kullanmazsanız iyi olur diye düşünüyorum açıkçası. Mesela Facebook kabul edebilir belki ama Google kabul etmeyebilir. Öyle diyeyim. Ana domain üzerinde, yani ana alan isminiz üzerinde çalışmanız lazım. Şimdi genel ayarlarda arkadaşlar hata ayıklama, kayıt akışı, yani bunları inceleyin. Ayarları, yani hepsini böyle tek tek işte şöyledir. Zaten bunlar, şu kısımlar şey. Burada da yazıyor zaten pro ayarları diye, ücretli kısmı. Gizlilik, şartlar ve koşullar. Evet, şimdi aklıma geldi. Şimdi bunu yaparken arkadaşlar, bu eklentileri yaparken, bağlantıları kurarken sayfanızda arkadaşlar bir tane şartlar ve koşullar artı gizlilik sayfası yani olması lazım. Nedir mesela? Şöyle ben burada, bizim sayfamızda yok ama sayfalarımızda 2 tane oluşturmuştum.
Onlara bir tane menü vereceğiz. Gizlilik politikası artı şartlar ve koşullar. Hatta ilk önce bununla başlayalım biz. Onlara bir menüde link gösterelim. Ondan sonradaki bağlantıları yapalım. Şimdi 2 sayfayı yapın arkadaşlar. 2 sayfayı doldurun. Yani 2 sayfanız olsun, gizlilik ve şartlar. Zaten e-ticaret işi yapıyorsanız bunların olması lazım. Yasal bir yerde de. Yani şartlar ve koşullar, gizlilik politikası artı mesafeli ön satış olması lazım herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Bunları sayfanızda göstermeniz lazım. Yani müşterilere göstereceksiniz bu sayfayı. Şimdi Facebook istiyor zaten. Google da istiyor, bu sayfaların linklerini istiyor arkadaşlar. Bir inceleme oluyor. Yani kafadan sallama bir şey yapmayın. Onu söyleyeyim. Normal gizlilik politikası neyse bunu internette aratın, zaten bulursunuz. Oradan alın, kendi sayfanıza göre düzeltin. Ondan sonra sayfanıza paylaşın arkadaşlar. Şimdi bunlara ben hemen bir link verelim. Görünüm, menüler. Bir link oluşturalım. Bir tane link oluşturalım şimdi. Quick links ne demiş? Geç. Onun geç. Bu neymiş? Hatta bunları da Türkçe hakkımızda iletişim. Tamam. Buraya ekleyelim mesela. Buraya ekleyelim mi? İkinci menü demiş. İkinci menü alt kısım menüsü. Quick links. Birinci menü. Quick links. Tamam. O zaman şöyle alalım. İkinci menüyü kaldıralım. Şunları bir ekleyelim. Gizlilik politikası ve şartlar. Menüyü ekle diyelim. Bu şekilde olsun. Bunun ismini de VP alemi diyelim. Menüyü kaydet. Tamam. Şimdi bileşenlere gelelim. Bu menüyü paylaşalım. Mesela footer 1, 2, onun için demiş, benim için neymiş? Blok. Tamam, bir boş. Bir mi alalım? Bir alalım. Dolaşım menüsü. Şunu aldık. Şuraya attık. Menü seçelim. VP alemi. Kaydet diyelim. Bakalım nasıl duracak. Tamam. Bir de başlık atalım şuna. VP alemi diyelim. Evet. Şunu temizleyelim. Cache olayları tabii ki bunlar. VP alemi. Halkımızla iletişim. Gizlilik politikası şartlar, bakalım çalışıyor mu? Çalışıyor. Gizlilik politikası. Tamamdır. Şartlar ve koşullar. Tamam. Şimdi bunları yaptık. Artık eklentimize geçebiliriz. Eklentimizin ayarlarına neredeydi? Evet, şöyle bir geçelim. Genel ayarlar dedik. Baktık. Arkadaşlar gizlilik göster diyelim. Tamam. Çevir. Kayda tıklayıp tamam. Öyle. Şöyle yapalım. Gizlilik politikamızı alalım. Gizlilik politikası. Bunun bağlantısını alalım. Buraya link verelim arkadaşlar. Tamamdır. Şartlar ve koşullar göster dedik. Ad soyad etkinleştirilmediğinde kullanıcı adı rastgele oluşturulacaktır demiş. Tamam. Tamam. Giriş formuna bakalım. Giriş formu oturma açma düğmelerini göster. Evet. Oturma açma düğmelerini kayıt formunda. Gömülü giriş formu oturma açma düğmelerini göster. Evet. Sol merkez tamam. Tamam, dediğim gibi bu ayarlarla ilgili arkadaşlar siz mesela kendi sayfanıza göre
değiştirebilirsiniz bazı şeyleri. Hata yönlendirme, ön belleği, bunlar tamam. Tamam. Geçelim şeye. Artık bağlantılara bir başlayalım. Facebook'la başlayalım arkadaşlar. Facebook sayfasına gideceğiz şimdi. Hemen başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi Türkçe arkadaşlar. Bunları okuyun arkadaşlar. Mesela ben şey yaptım kısaca mesela. Şöyle diyeyim size. Gerçi 9 işte Eylül 2021 demiş. Bu Facebook, Google olsun, Twitter olsun. Tabii ki bunlar kendileri mesela şey yapabiliyorlar arkadaşlar. Mesela zaman zaman değişikliklere gidebiliyorlar. Hatta bunu Twitter'da ben yaşadım. Facebook ve Google'da çok değil ama Twitter'da yani yeni şeyler geliyor çünkü orada yaşadım arkadaşlar. O yüzden bazen kontrol etmekte fayda var. Yani çalışıp çalışmadığını görebilirsiniz. İncelemek lazım. Hadi bakalım. Hadi bismillah başlayalım. Şimdi gittik. Tabii ben Max Handmade'de yaptığım için arkadaşlar bakın şu gördüğünüz gibi. Şimdi web alemi için yapacağım. Webalemi.com için bir tane oluşturacağız şimdi. Create app. Bunları özellikle İngilizce bıraktım arkadaşlar. Yani faydalanın diye. Hatta ben kendim şuradan kaldırayım bir saniye. Şimdi bunları özellikle arkadaşlar İngilizce bıraktım ki çünkü bu sayfalar Türkçe yok. Türkçe dil desteği olmadığı için o yüzden bu şekilde buradan ilerleyeceğiz. Create app demiş mesela arkadaşlar. Basalım. Bastık. Düğmesine tıklamayı pop-up'ta işte pop-up açımı neyse. Consumer yani bunlar Türkçe'ye dönmüş. Bunlar Türkçe değildi. Nasıl oldu bunlar? İşte bazen oluyor böyle şeyler. Neyse consumer tüketici. Şu kısma tıklıyorsunuz arkadaşlar. Seçiyoruz tüketiciyi. Ondan sonra devam ediyoruz. Şimdi ikon Facebook'ta mesela görüyorsunuz. Yeşil register no düğmesine tıklamanız, formu doldurma son olarak hesabı doğrulma gerekir. Şimdi tabii biz kayıtlı olduğumuz için arkadaşlar hiçbir kaydınız yoksa tabii ki normalde bir tane Facebook yani kaydı oluşturmanız lazım zaten. Onu da söyleyeyim. Bu kısmı dördüncüyü geçiyoruz. Yani biz kayıtlı olduğumuz için bu bize gelmeyecek. Böyle bir şey gelmeyecek tabii ki. Ne yapıyoruz? 5'e geçtik. App display name, name ondan sonra böyle izin ekranında görüntülenecektir. Oraya kullanacağımız işlem için bir isim vereceğiz. E-posta adresimiz. Burada bunu seçme. Böyle bu şekilde kalacak. Create app diyoruz. Facebook şifrenizi istiyor arkadaşlar. Burada şifrenizi, Facebook şifrenizi gireceksiniz tabii ki onaylamak için. Onu da yazalım. Evet kaydetti. Şimdi bu tarafa doğru biraz gelsin. Tamam. 8. aşama Facebook login bulun ve setup'a tıklayın demiş. Bulduk. Tıklayalım. Evet. 9'a geldik. Web'i seçin ve site URL'si alanına aşağıdaki bilmem ne demiş. Şunu şöyle biraz çizelim. Okunuyordur umarım. Tamam web'i bulduk. Site URL adresimiz tabii ki nerede? Hemen şöyle girelim. Aldık bunu. Kopyaladık. Buraya yaptık. Aynen. Ondan sonra da save dedik. 10. da save kaydet yani. Ondan sonra sol tarafta Products Facebook login demiş. Arkadaşlar İngilizcem için kusura bakmayın. Ben normalde bir Almanca hani iyi, yani orta derecede konuşurum. İngilizcem o kadar çok iyi değildir. Kelimelerde yani yanlış söyleyebilirim. Kusura bakmayın yani. Product demiş. Geldik. Evet. Evet. Settings kısmına gelecekmişiz arkadaşlar. 11. aşamadayız. Settings'e geldik. Continue yapmadı ama. Ama yalnızca save diyor zaten. Neyse 11. Geldik. 12. Redux URL. Baktık neresi? Şurasıymış arkadaşlar bakın. Şu kısım. Bunlar zaten bu şekilde olacak. Hiç bunlara dokunmuyorsunuz. Buraya bizim eklentinin bize verdiği şekilde bakın bunu kopyalıyoruz. Buraya yapıştırmıyoruz. Neden? Çünkü Max Handmade bu arkadaşlar. O nerede? Adres. Evet şurası arkadaşlar. 12. aşama.
Şunu alıyoruz. Kopyala diyelim. Buraya yapıştıralım. Tamam. Okey. Ondan sonra da kaydet diyor. Kaydettik. Abi daha publik değil. Yani açmadık daha. Bakacağız ona şimdi. Ondan sonra adım adım gidelim. 14. Üst tarafta Settings menü noktasına tıklama Basic'i seçin demiş. Evet, Settings'e geldik. Basic'e tıkladık. Geldik. Ne diyor? App Domains. Tamam. Alamadığınız geri muhtemelen bilmem ne demiş. App Domain şurası arkadaşlar. Orada da mesela kaçıncı neydi bu? 15. 15 şurası. Şunu alıyoruz bu şekilde. Aldık. App Domain. Yapıştır. Tamam. Ondan sonra 16'dayız. Buradan doldurun. İşte videonun başında söylediğim gibi arkadaşlar, gizlilik ve şartlar ve koşullar sayfası. Privacy Policy URL alanını doldurun demiş arkadaşlar. Bakın şurası, burası gizlilik, bu da şartlar ve koşullar. Şimdi o sayfa linklerimizi alalım. Sayfa linklerimizi alalım arkadaşlar. Gizlilik politikası, bağlantı adresini kopyalayalım. Buraya yapıştırdık. Sonra buraya da şartlar ve koşulları alalım. Buraya da bunu yapıştırdık. Tamam. 17. USA Data Direktörün URL seçin belirli ve kullanıcının hesaplarını nasıl silebileceğiniz için talimatlarla birlikte sayfanızın URL'sini girin demiş. Bunu şöyle yapacağız. Bunu ne seçeceğiz arkadaşlar? Bakayım. İletişim sayfasından bize geri dönüş yapsınlar. Öteki türlü şey olacak. Ne olacaktı mesela? Ben hesabımı silmek istiyorum, verilerimi silmek istiyorum diye bir link vermeniz lazım sayfanızda. Hesabım sayfasında mesela müşteri üye mesela o hesabın sayfasında o linki görmesi lazım. Oradan mesela isterse kendi hesabını, verilerini silecek arkadaşlar, kaldıracak. Yani sayfadan kendini silecek. Biz iletişim sayfasından bize e-posta atmasını istiyoruz. O yüzden de iletişim sayfamızın linkini alalım. Aldık. Yapıştıralım. Buraya yapıştıralım. Tamam. Onu da hallettik. Hatta ileriki videolarda şu GDPR işte Avrupa ülkelerinde aslında bizde de çerez işte hani tarayıcı çerezi falan bu izin istiyorsunuz ya, onay istiyorsunuz mesela. Onu yapmanız lazım aslında yani. Onu da yapacağız. İleriki videolarda e-ticaret sayfamızda falan ya da normal eklenti olarak tanıtabiliriz onu da. Onu yaptık. Şimdi kaça geçtik? 18'e geldik. 18'de arkadaşlar kategori 1 app ikon seçim uygulaması. Hatta şu app ne yapacağız buraya? Bir resim işte. Bir tane resim bulacaksınız arkadaşlar. Bir resim yapıştırın. Kategoriyi evet. Kategoriyi ne seçeceğiz? Bir kategori belirleyelim. Business and Page demiş. Shopping demiş. Yani buradan bir tane seçin mesela. Bir şey seçin. Şunu seçeyim ben. Business seçeyim. Ondan sonra da kaydedin diyor arkadaşlar. Kaydedin diyor ama şu şeyi doldurmanız lazım aslında. Aynen. Burayı doldurmanız lazım arkadaşlar. Bir forumda da işte bu bakın GDPR muhabbeti var ya. İşte yani kayıtların, verilerin silinmesi, rıza diyeyim yani rızanın alınması, onlarla ilgili bir şey. Buraya mesela şey yapın. Yani doldurun. Böyle bir şey yapacaksanız özellikle bunu doldurun. Doldurun. Facebook buna önem veriyormuş. Öyle bir şey okudum forumda da. O yüzden mesela gerekli olan, bak bunlar optional zaten, onları geçin. Bunları doldurun. Faydası olur diye düşünüyorum ben. Öyle diyeyim size. Tamam. Hayır, teşekkürler, kaydetme. Şimdi geldik uygulamamızın şu anda 19'dayız. Şu anda özeldedir. Tamam. Yani yalnızca siz onunla oturum açabilirsiniz. 3 çubukta App Mode, yani şu kısım arkadaşlar, App Mode bu kısım. App Mode Develop'tan Live'a çevirin diyor. Yani canlı. Evet. Çevirelim. Niye çevirmiyor? Çalışıyormuş, pardon. Live'a çevirdik. Tamam. Yaptık. Varsayılan uygulamalı izinler yalnızca standart erişime sahip. Bu da Facebook için yeterli değildir. Sol tarafta App Review demiş. Tamam. Geldik.
Permisyon filtresi demiştim. Tıklayın. Tabloda public. Tamam. Evet. Public profil ve e-mail'i şey yapacağız arkadaşlar. Değiştireceğiz. E-mail. Bunu izinle buluyoruz. Yanlarına get adventures demiş. Nerede? Gözükmüyor ya. Şunu e-mail arkadaşlar. E-posta isteyeceğiz arkadaşlar çünkü. Evet. Bir de şifre istedi gene. Geçtik. Bir de neydi? Public profil. Açık yani Facebook'ta herkese açık profil bilgilerini istiyoruz. Öyle diyeyim. Yani o anlama geliyor. Onu da yapacağız. Ya bu da şeyle alakalı arkadaşlar. Yani ne? Mesela sayfanıza üye oldu değil mi? Şimdi üye oluyor. Üye olduktan sonra e-posta falan lazım yani bir yerde. Neden lazım? Şimdi kampanyalar olur, işte bilgilendirme e-postaları olur, o olur, bu olur. Yani bununla ilgili siz e-posta olmasa ne yapacaksınız? Nasıl olacak? Yani sarı çizmeli Mehmet Ağa olur o muhabbet. Olmaz. O yüzden bunları yapıyoruz. Ne oldu? Olmadı mı? Tamam. Tıkla sol tarafta settings benim noktasına tıklayın, ardından basic'i tıklayın demiş. Settings basic dedik. Yine sayfanın üst kısmına evet App ID, App Secret. Okey. Evet, Facebook'la ilgili şimdi arkadaşlar sayfasını yapacağımız işlem bitti. Onu söyleyeyim. Ondan sonra şimdi normal sayfamıza gelip Facebook bağlantısını yapacağız arkadaşlar. Yani burası tamam, bunları yaptık ettik. Kurmayı bitirdim. Evet tamam, bunu basın böyle. Ondan sonra burada app anahtarını artı secret key'i, mesela güvenlik kodunu buraya yapıştıracağız arkadaşlar. Sonra da kaydet diyeceğiz. Değişiklikleri kaydet diyeceğiz. Onu da yapalım. Ondan sonra bir ara vereyim ben. Evet, kodları yazdık arkadaşlar. App ID'yi ve güvenlik kodunu yazdık. Bununla ilgili bir şey var. Bir yazı var zaten arkadaşlar ama bu sıkıntı değil. Şimdi bu ayarların doğru olup olmadığını test etmemiz lazım. Ayarları doğrula diyelim. Evet, şöyle bir pencere açıyor bakın. Web alemi giriş. Şunlara erişim istiyor. Sana ait adım ve profil resmi, e-posta adresine. Gördüğünüz gibi çalışıyor arkadaşlar. Tamam. Şey yapacaktık değil mi? Neyse, bir daha girsin. Tamam. Diyelim. Ne yapacak bakalım. Evet, iyi çalışıyor. Etkisizleştirildi. Şimdi burada test başarılı olmuş. Olanak vermek demiş. Verelim bakalım. Tamam. Çalışıyor demiş. Şimdi arkadaşlar şunu bir kapatalım. Ya da dur kalsın boş, şuraya çekelim. Evet. Evet, sayfadan bir çıkmamız lazım. Çıkış yapalım. Facebook ile devam edin demiş. Basalım bakalım. Geldi mi? Geldi. Başka bir sayfaya yönlendirme, birkaç tane kaydola tıklayarak gizlilik politikamızı kabul etmiş olursunuz. Evet. Güzel bir şey aslında. Yani bunu da böyle burada da gerçi var ama burada da onaylatmış gibi şey oluyorsunuz aslında. Kayıt ol diyelim. Oldu mu? Oldu. Bakın. Facebook'taki resmim geldi. Hayırlı olsun. Şunları hep değiştireceğiz arkadaşlar. Bu nasıl bir resimdir ya? Vallahi billahi ya. Evet, böyle gelmiş. Arkadaşlar çalışıyor. Yani çalışıyor. Facebook'u yaptık. Şimdi Google'a geçeceğiz. Sonra da Twitter'a geçeceğiz ama geçmeden önce bir mola verip ondan sonra da Google'a devam edeceğiz. Arkadaşlar geldik ikinci bölüm Google'a. Google bağlantısını yapacağız şimdi. Google bağlantısını yapacağız. Facebook'u yaptık, bitirdik, test ettik. Çalışıyor Facebook. Şimdi Google bağlantısına geçeceğiz. Gene ekranda şuraya bir geçelim. Geçmeden önce uyarımızı yapalım. Tekrar, yani bu bayağı bir uzun video olacak galiba. 3 tanesini de yaparsak geçecek 1,5 saat herhalde. Bir buçuk saati bulacak.
Ama neyse, detaylı anlattığım için takılma imkanınız hemen hemen yok gibi bir şey. Gördüğünüz gibi ekrandan ne oluyorsa hepsini gösteriyorum size zaten. Uyarımızı yapalım ve ondan sonra da başlayalım. Geldik gene sayfamıza, eklenti kısmına. Next'ten sosyal login eklentisinde Google'a başlıyoruz arkadaşlar. Başla diyelim ve buradaki adımlar, sağda gördüğünüz Word data'nın içindekinde, dosyanın içinde adımlarla gideceğiz. Burada da zaten aynısı. Yani ikisi de aynı zaten sonuçta. Birinci adımdan başlayalım. Sayfaya girelim. Geliştirici, Google'un geliştirici sayfası bu. Burada app'imizi yapacağız. Açtık. Giriş yapmadıysanız Google kimlik bilginize giriş yapın. Girdik. Üçüncü adım, henüz bir projeniz yoksa bir tane oluşturmanız gerekir. Bunu sağ taraftaki mavi create proje nerede? Daha da yok öyle bir şey. Şurada arkadaşlar, şöyle bakın, bu kısım. Buraya geliyorsunuz. Şimdi Maxent Bey'de yapmıştım zaten. Şimdi de web alemini yapacağız. Üst tarafta bakın New Project diyor. Basın. Yeni bir proje oluşturuyoruz. Proje ismi web alemi sosyal giriş diyelim. Evet, bir projeniz olduğunda panoya gireceksiniz. Daha önce varsa da açıyoruz. Sol taraftaki projeyi oluşturalım. No, burası ne diyor? Tamam, Türkçe karakter sıkıntısı herhalde. Evet, no organizasyon oluştur diyelim. Oluşturduk. Oluşuyor. Oluşmadı. Oluştu. Web alemi. Şimdi onun üstüne tıkladık ve girdik projenin içine. Ne diyoruz? 6. adım sol taraftaki alt content screen'e gelin diyor. Şu kısım, tıkladık. İhtiyaçlarınıza göre bir kullanıcı tipi seçin ve Create'e basın. Google hesabı olan herhangi bir kullanıcı için Google ve sosyal girişi etkinleştirmek istiyorsanız external seçin. Evet, external alıyoruz. Create diyoruz. Şimdi app ismi, ondan sonra bunları dolduracağız tabii ki. Değil mi? Aynen. App ismi web alemi sosyal hesap diyelim. Sosyal hesap giriş diyelim. E-posta adresimiz, logo. Gene evet, burada bir logo seçeceğiz. Ne diyor? Seçelim bir logo. Aldık. Bakalım ne diyor? App name alanına ona isteyen uygulama adı olarak görünecek olan uygulamamız için bir ad girin. Şurası yani. Web alemi sosyal hesap giriş. Bağlantısı mı desek oraya? Neyse. 9. Support email. Evet. E-postayı yaptık. 10. Authorized domains. Nerede authorized domains? Ha, burasıymış. Hem şunları da dolduralım. Aplikasyon homepage. Adresimiz. Alalım. Yapıştıralım. Tamam. Gene aynı şekilde gizlilik ve kullanıcı şartlar ve koşullar. Bağlantı adresini aldık. Yapıştırdık. Şartlar ve koşulları alalım. Evet. Oraya evet, sayfamızın ismi tarafı olmayacak şu. Şöyle sildik. Tamam. Tamam, kaydet artık. Etmiyor mu? Neyse. E-posta adresimizi girelim. Kaydedelim arkadaşlar. Scope'a geçtik. Scope. Yani save yaptık. Tamam. Save dedik. Şu an testte tabii ki sol tarafta kırıldı. Tamam. Kaçıncı bölüm? 13. bölümdeyiz. Arkadaşlar. Sol tarafta bu kısma geldik. Burada 14. kısım yok, artı demiş, tamam. 14 outclient id. Şu. Yani pardon. Şunu yapacağız. Ardından üst çubuktaki şu. Şuraya basın. Bunu seçeceğiz. Outclient id seçeneğini belirtin. Tamam. Burada aplikasyon tipi web aplikasyonu seçiyoruz. Web client
name demiş. Oraya web alemi sosyal hesap diyelim buna. Diyelim. Tamam. Redux URL demiş. Buraya da şu kısmı alacağız. Yani şunu alıyoruz. Tabii sizin sayfanızda farklı bir şey yazacak orada. Sayfa isminiz neyse şurası o değişik olacak tabii. Kopyala dedik. ...17 değil mi? Evet 17. Buraya yapıştırdık. Ondan sonra create düğmesine basın demiş. Şuradan geldi zaten şeyler. Client ID, Client Secret. Tamam. Bunu hemen kopyalayalım, yazalım. OK diyoruz. Nerede bizim şey? Evet. Kaldı. Son adım kimlik bilgilerimizde model açılmadıdır. Olmazsa demiş. Client'i kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Tamam. Şu anda uygulama test modundadır. O nedenle yalnızca sınırlı sayıda kişi kullanabilir. Evet. Sol tarafa geliyoruz. Buna tıklıyormuşuz arkadaşlar. Buradan Publish'i ne yapıyoruz? Publish al zaten. Publish hep confirm düğmesine tamam. Yanlış mı oldu? Bakalım. Tamam. Tamam. Bu neymiş? Geç. Ya, tamam da. Şey yapmadık. Şunu kabul edeceğiz. Evet. Dedik. Publish status. Vector testing yok. Status ne? Allah Allah. Enteresan. Yok burada publish up düğmesi yok zaten. In production diyor. Neyse. Bir bakalım deneyelim bakalım nasıl olacak. Oluyor mu olmuyor mu bakacağız. Şimdi geldik. Tamam diyelim. Müşteri ID ve şeyi lazım. Evet kaydettiklerimiz. Ondan sonra secret'i de alalım. Onu da yapıştıralım. Kaydet diyelim. Her girişte hesap için. Yok. Otomatik hesap seçmişsin görmek istemiyoruz. Devre dışı bırakın. Her seferinde hesap mı seçecek? Nasıl olacak? Yani. Neyse. Deneyelim bakalım. Ne diyor? Evet geldi. Evet bir girelim şununla. Ne diyor? Test başarılı oldu. OK diyoruz o zaman. Tamam mı? Tamam yani. Şartlar ve koşullar geçerli. Global şartlar ve koşullar geçersiz kıl. Evet bilmem ne demiş. Bir deneyelim bakalım sayfaya. Bir çıkalım. Çıkış yapalım. Şundan da çıkalım. Çıkış yapmak istiyor. Evet çıkalım. Çıktık. Google ile devam edin. Gelmiş. Yenileyelim. Google ile devam edin. Başka bir sayfa yönlendirme bana birkaç saniye sürebilir diyor. Kaydola tıklayıp kayıt ol diyelim. Bakalım. Evet geldi. Mark Saintmate. Evet.
Arkadaşlar bu da çalışıyor. Google'da oldu. Google'da tamam. Kaldı Twitter arkadaşlar. Twitter kaldı. Twitter'da şimdi Twitter'a başlayalım birazdan. Önce şunları bir ayarlamasını yapıp birazdan görüşelim arkadaşlar. Geldik 3. aşamaya arkadaşlar. 3. aşamamızda Twitter var. Twitter hesabını bağlayacağız. Artık girişimizi Twitter hesabımızda giriş yapacağız. Üye olacağız sayfaya. İnşallah yapacağız. Biraz Twitter farklı. Google ve Facebook gibi değil. Bu biraz bu sıralar çok değişiyor çünkü geliştirici sayfası da değişiyor. O yüzden de biraz zorlanır. Ben çünkü diğer sayfamda biraz zorlandım açıkçası ama şimdi umarım zorlanmadan bunu da yapacağız. Ana sayfamıza geldik hemen ama gelmeden önce ne yapıyoruz? Hemen uyarımızı yapıyoruz. Ondan sonra da işlemlere başlıyoruz. Evet, geldik arkadaşlar. Hadi bismillah deyip başlayalım şimdi. Twitter kontrol sayfamızdayız gene. Eklentinin sayfasına geldik. Facebook, Google tamam ve Twitter'dayız. Başla diyelim. Şimdi evet yine aynı bu şekilde yani birbiriyle çok alakalı benzer zaten. Yan tarafta da datayımızda şey var zaten de bu çok böyle tutmayacak gibi geliyor bana. Yani tutmadı bende. Bir kısmı tuttu bir kısmı tutmadı. Buradaki işte şu eklentinin zaten geliştiricinin yazdığı yazıyı buraya biraz Türkçeleştirmiş hali. Gerçi burada da Türkçeleşti de sıkıntı yok. Yapacağız bakalım. Şimdi hemen ilk adımla başlayalım. İlk önce geliştirici sayfasına üye olacağız arkadaşlar. Şimdi bir Twitter hesabımız var. Öyle düşünün. Bir Twitter hesabımız var. O hesabımızda bir geliştirici sayfasına yani geliştirici sayfasına üye olacağız. Üye olduktan sonra da app'imizi kuracağız sayfada geliştirici sayfasında. O yüzden hemen başlayalım. Yalnız şöyle bir şey var. Her üyelik bir tane app yapabiliyor arkadaşlar. İkinci app'i yaptırmıyor. Onu söyleyeyim size. Ne diyor? Telefon numarası istiyor arkadaşlar. Telefon numarası doğrulaması istiyor. Yoksa üye olamıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Hemen bir telefon doğrulaması yapıp döneceğim size. Telefon doğrulamasını yaptık arkadaşlar. Evet bu sırada tamam. Şimdi telefon işte böyle şeyler çıkabiliyor karşınıza. Telefon doğrulamasını yaptık. Artık ücretsiz kısmına bakın şuradan ücretsiz olarak bir tane app oluşturabileceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi buraya app'inizle ilgili bir bilgi vermeniz lazım. Yani ne alaka, ne yapacak bu app, ne işe yarayacak? Onunla ilgili bir şeyler yazmanız lazım. Onunla ilgili de ben bakayım şurada bir şeyler yazmıştım. Şöyle buraya yapıştırsın. Bu uygulama sayesinde kullanıcılar Twitter hesapla oturum açarak sitenize giriş yapabilirler. Bilmem ne filan işte cart curt. Onları işaretliyoruz, okeyliyoruz, devam diyoruz. Bunu yaptıktan sonra zaten bir tane app yapabiliyorsunuz ya sistem kendisi bir tane oluşturuyor zaten sizin adınıza. Bakın şimdi gördüğünüz gibi ekranda görüyor musunuz? Görüyorsunuz değil mi? Aynen gözüküyor. Bu şekilde bir tane app oluşturuyor zaten. Bunu üzerinde oynayacağız zaten şimdi. Şimdi app'imizin ismi şunları bir düzeltelim. App alemi sosyal hesap giriş diyelim. Girişi diyelim. Tamam. Şuraya bir resim ekleyelim. Şunu alalım, yapıştıralım. Buraya da yani bir içerik bir şey girin. Mesela o pencere açıldığı zaman gözükecek. Tamam mı? Başka save dedik bunu. Okey. Daha sonra geldik. Buralarda bir şey var mı? Yoktu. Şimdi bu kafadakiler zaten şey yok arkadaşlar. Yani yeni proje falan diyor ya yani yaratın. Zaten sistem bunu otomatikman yarattı. Yani işte yok yeni proje yapın bilmem ne. O kayıt olayını anladınız zaten. O kayıtta işte geçtikten sonra otomatikman geliyor. Biz nereden itibaren başlayacağız? Evet buradan 11'den itibaren başlayacağız arkadaşlar. Şimdi şu kısım görüyorsunuz. Bunu setup diyorsunuz. Burada şimdi kurulumunu yapacağız. Evet bu şekilde artı siteye üye olanlardan e-posta adreslerini alacağız arkadaşlar. Onu söyleyeceğiz. Ondan sonra kullanıcılara e-postasını aldığımızı söyleyeceğiz. Artı işte resmi falan işte hani profil fotoğrafını. Tip of app bu kısmı web seçiyoruz gene. Hatırlarsanız Google'da da web'ti. Web kısmını seçiyorsunuz. Burada callback eklentinin bize verdiği adresi yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu 15. bölüm. Şunu alıyoruz. Kopyala diyoruz. Pardon buraya yapıştırıyoruz. Buraya sayfamızın adresi şekilde. Bunlar opsiyonelleri. Tamam geç. Buraya gene gizlilik ve şartları linklerini alacağız.
Bağlantı adresini kopyaladık. Hemen yapıştıralım. Onu da yapıştırdık. Save dedik. Tamam. Başka burada yapacaklarımız bu. Tamam. Projede evet. Onu doldurduk. Onu doldurduk. Tamam. Şimdi artık API key'ini alacağız. API key'leri alacağız arkadaşlar. Şimdi settings kısmından hemen bakın görüyorsunuz. Key tarafına tıklıyorsunuz. Burada işte API key lazım oluyor. Buna basıyorsunuz. Oluşturacak sizin için şimdi. Oluşturdu bir tane. Bunları da aldık şimdi. Tamam dedik. Burada işimiz kalmadı arkadaşlar. Bakayım. Var mı herhangi bir şey? Yok herhalde. Tamam. Yok. Zaten bunda da zaten evet tamam artık şeye geçelim. Tamam dedik. API anahtarımızı yazıyoruz şimdi. Tamam diyelim. Ayarları doğrula diyelim. Yani gördüğünüz gibi böyle bir pencere Twitter hesabından sayfama kayıt olabilir, giriş yapabilirsiniz demiş. Tamam. Tamam diyelim. Kaydetsin. Doğruladı. Test başarılı oldu. Tamam. Bu şekilde oldu. Şimdi şu an çalışıyor mesela. Bunlar tamam. Şimdi sayfadan bir çıkalım. Buradan da çıkalım. Çıkıyor mu? Çıkmadı mı? Çıkmış tamam. Twitter gelmiş arkadaşlar. Login. Evet. Buraya gelmiş, oraya gelmemiş. Niye gelmemiş? İşte bu cache olayları sıkıntılı arkadaşlar. Neyse, buradan devam edelim o zaman. Facebook, Google, Twitter'a bakalım. Aynen kayıt ol diyelim. Kaydetti mi? Kaydetti. Web alemi. Oldu. Tamamdır arkadaşlar. Yenileyelim bakalım. Şimdi geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üçünü de yaptık. Umarım anlaşılmıştır. Anlamadığınız bir kısım varsa yani yazın, yorumlarda paylaşın benimle. Forumda da yazabilirsiniz. Forumda da paylaşabilirsiniz. Bu böyle bir eklentinin tanıtımı oldu. Sayfalarımıza işte sosyal hesaplarla bağlanma nasıl olur onu gördük. Onu yaptık. Yani ileriki zamanlarda da şu an kullanmasanız da ileriki zamanlarda da kullanabilirsiniz. Neden olmasın? Ben Max Embed'de kullanmayacağım. Neden? Çünkü orada benim zaten giriş üyelik sistemi forum üzerinden çalışıyor zaten. Forumda da gerçi Facebook bağlantısı var. Ben orada test etmiştim ama orada duruyor şu an. Onları kaldıracağım zaten de. Facebook bağlantısıyla bağlantı yapılabiliyor. Onu ayarlamıştım. Onu ayarlayacağım aslında. Ama web aleminde bu kalacak. Bununla ilgili ileriki zamanlarda yani şu an bunu yaptık. İleride bunu çok rahat kullanacağız. Bir şekilde kullanacağız. Çünkü bunun kısa kodları da var. Kısa kodlarla bir yerlerde mesela sayfanın ön taraflarında işte ne bileyim farklı yerlerde falan kullanabiliriz. Mesela yani buralarda bir widget falan buralarda olabilir. Neden olmasın? Bir şekilde kullanılır. Yani zarar olmaz öyle diyeyim size. Hem de kullanırsanız da bence faydası olur sayfanıza. Daha fazla hızlı şekilde kayıt
yapabilirsiniz. Tabii şimdi şey var. Şu an onları da test etmiyoruz. Yani acaba mağazada nasıl olacak? Mağaza üyeliğinde acaba nasıl bir sıkıntı? Çünkü eklentinin WooCommerce kısmı ücretli kısım arkadaşlar. Onu da es geçmeyelim. Belki WooCommerce'te bu eklentiyi kullanamayacağız ya da işte diyorum shortcutlarla belki bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda göreceğiz yani. Devam edeceğiz çalışmalarınıza. Bu yalnızca bir eklenti tanıtımı oldu. Eklenti tanıtım videosu gibi bir şey oldu arkadaşlar. Bu kadar herhalde yeter. Benden bu kadar diyeyim. Bir sonraki videoda görüşelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni atın ve yorum yazarsanız da çok sevinirim. Üye değilseniz de lütfen üye olun ve destekleyin beni arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.